Diretór Timor Ports hatete, kilat musan bidon tolu ne'ebé PNTL prende, iha dokumentu hatete importa besi aat. Relasiona ho kilat musan bidon tolu ne'ebé PNTL prende foin lalais ne'e, tuir Diretór Timor Port Rafael Ribeiro, iha manifestu ka dokumentu ne'ebé mak iha importa besi aat sira, nune'e kompañia ne'e atu prodús fali alumíniu. Maibé iha momentu halo inspesaun ba kontentór ne'e hatudu kanál mean, nune'e sira submete kedas ba ekipa alfándega, kontinua halo inspesaun ba kontentór ne'e nia laran. Maibé iha momentu ne'ebá la identifika, nune'e autoriza hodi entrega sasán ba kompañia na'in. Kanál mean, entaun orientasaun husi alfándega katak sasán ida-ne'e tenke ser ba área inspesaun alfándega nian para sira bele halo inspesaun. Entaun ami lori ba tau iha ne'ebá. Depois, sasán na'in organiza ho alfándega. Sira mai haruka ami loke, ami loke TCCIL, sira hotu-hotu iha ne'ebá, sira mai iha ne'ebá fó orientasaun dehan TCCIL, entaun TCCIL. Depois sira loke, sira halo inspesaun, depois sira mak taka fila fali, haruka taka fila fali, sira mak tau fali seal, i depois sira mak fó fali haruka orientasaun ba ami katak kontentór ne'e agora bele fila fali tau ba iha terminál. Hotu tiha, ami sei hetan tan orientasaun husi alfándega katak kontentór ida-ne'e imi bele entrega ba sasán na'in ona. Prosedura ne'e hanesan ne'e, hanesan atu koopera ne'e, husi inísiu to'o hotu ne'e ami alfándega ne'e koopera duni. Maibé iha podér ne'ebé la hanesan. Ami halo servisu de'it, atu hetan detail sira-ne'e, só alfándega mak hatene. Diretór Diresaun Nasionál Jestaun Risku husi Autoridade Aduaneira hateten, sira iha métodu tolu halo inspesaun ba kontentór ne'ebé tama iha Portu Tibar, maibé iha momentu ne'ebá ekipa inspesaun la deteta objetu sira-ne'e, nune'e autoriza kompañia hodi foti sai sasán sira-ne'e ba armazén. Maibé daudaun ne'e halo hela prosesu investigasaun ba funsionáriu sira ne'ebé mak momentu ne'e halo inspesaun ba kontentór referidu. Maibé sasán ida-ne'e ne'e sira halo inspesaun, parese deteta ka la deteta sasán ne'e sai liu tiha ba iha armazén iha Xina nian, la'ós iha Portu Tibar. Buat tolu, ida ita halo inspesaun 25%, ita loke sorin de'it. Ita halo inspesaun ba kontener 50%, ita loke to'o iha klaran. Ita halo inspesaun ne'e 100%, ita loke to'o hasai hotu sasán ne'e husi kontener laran. Entaun, ida be métodu ida-ne'e, maka ami mós sei hela, komisáriu sei prepara hela atu halo investigasaun ida ba sira uza momentu ne'ebá, sira uza métodu ida be 25% ka 50% ka 100%. Tanba kuandu ita halo de'it 25% ne'e, mak iha nia klaran ita labele deteta. Se ita foti de'it to'o be kontener klaran de'it 50%, maibé 50% ba ne'ebá ita la halo inspesaun, ita bele la deteta. Ne'ebé ida-ne'e, prosesu ne'e orsida sei, ami sei investigasaun para bele hetan detalle informasaun husi ami-nia funsionáriu iha momentu ne'ebá halo inspesaun. Kilat musan iha bidon tolu no kilat musan rahun iha semente fatin tolu ne'ebé mak tama liuhusi Portu Tibar, fatin orijen husi Estadus Unidus Amérika, tula iha ró transit iha Singapura, no to'o iha Timor iha loron 7 fulan Outubru ne'e, no ekipa halo inspesaun iha loron 10 fulan Outubru, hafoin ne'e transporta kedas ba armazén empreza nian ne'ebé lokaliza iha Tibar. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.